tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili koma. Tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili kuti. Ye mwambi wa lero woyamba timanena kuti njovu ikamadusa m'mudzi agalu amakuwa. Pachiyawo munthu ukasowa zochita, mwambi wake amanena kuti kupupa mtima nilitoga. Kupumira chiwindi mtima uli nawo. Kodi ife tikulimbikitsa zinthu ziti ngati United Transformation Movement? Tikuti poyamba tiphule dziko, tikonze zinthu, ndipo pachiwiri tipitirize ntchito zotukula dziko lino. Pamene amene adapangapo zitukuko kulekezera malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wawo uuse mumtendere, tipitirize kuyambira pamene popo kuti dziko lizipita kutsogolo. Ndiye tikamanena kuti tikufuna mchitidwe wakatangale, mchitidwe oberana, mchitidwe odzilemeretsa anthu ochepa uthe, anthu akumati ife tikuwanyoza. Kumunena kuti munthu waba sikumunyoza, ndikunena chilungamo. Kuba ndi ziphuphu ndi zinthu zonena kuti zimaletsedwa ngakhale m'malembo oyera. Umboni nawu Quran 2 verse 188 amakamba za ziphuphu. Musadyerane wina ndi nzake mwanjira zonyenga, mopanda chilungamo, kapena kupereka chiphuphu kwa woweruza, kuti mudye gawo la chuma cha eni mochimwa. Korani ikutsutsa. Korani yomweyo, Korani 5 verse 38 akutsutsa kuba, kuti munthu wokuba akuyenera kulangidwa. Ndiye tinanena kumasintha oba nkhuku, macheso, masache, tinantina ting'ono asala ndi 9 months kuti atuluke, zenizeni mbava zipite kumeneko kuti zikalangidwe. Komanso mawu aneneri, hadith, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati onse ochita zoyipa akuyenera kupita ku moto. Ndiye tikamanena zakuba, zakatangale, zaziphuphu zilimo malo ndi mabuku amene
ali oyera. Atumiki akuchitira umboni. Ndi chifukwa chake dzulo poyenda ndimabwera ndi legeni, kuti legeni imeneyi ntchito yace ndiyothamangitsira mbava. Ndiye ntatenga ya dzulo ija, ena anandiwuza kuti yachepa, ndiye andipatsa yokulirapo. Iyi chaka cha mawa mbava iyi tithamangitsira imeneyi, aliyense akhale nayo yake legeni. Tikumvana? Chikusowapo apa ndi mwala, koma ndizothamangitsira anthu okuba akamasakaza chuma ngati mmene pumbwa amasakazira chipwete, sichoncho kodi? Chothamangitsira pumbwa chakamawa ndi chiti? Chachiwiri tikuti zosankhana mitundu ayi, anthufe ndife amodzi. Chilichonse chidzikomera mtundu uliwonse wa Malawi. Musapangitse atsogoleri ochepa inu kuti aziona ngati mtundu wina wa anthu ndi oyipa, pamene ali oyipa ndi anthu ochepa chabe. Anthu oyipa ochepa asawononge mbiri ya mtundu kapena mbiri ya dziko chifukwa cha kuyipa ndi nkhanza zawo. Tisasankhane mitundu, chitukuko ndi kugawana zonse zoyenera m'dziko muno zikomere wina aliyense. Polipira msonkho, tonse tili apa timalipira msonkho, ena akutimvera pa wireless, ena akutionera pa TV, tonsefe timalipira msonkho. Musopo muli msonkho, mafuta ophikira muli msonkho, mushuga muli msonkho. Pogawana tisamagawane potengera kuti awa ndi abale awo andani. Ayi, tizigawana moyenerera. Mfundo namba 3 imene tikulimbikitsa kuti isinthe ndi mfundo ya ndale. Ndale zakale tisiye. Kodi ndale zakale ndi ziti? Ndale zofuna atsogoleri kuti azinyambitidwa, atsogoleri ofuna azipembedzedwa. Chilichonse kuti chiyende bwino, munthu chimuyendere, ayambekaye afunsa kuti kodi uyu ndi wathu kapena si wathu. Ndale zimenezo ife ku UTM tikuti ndale zimenezo iyayi ndi za ndale zamakedzana. Tikufuna ndale zatsopano, zopatsana ulemu osati zoopana, zopatsana ulemu osati zopembedzana, zopititsa patsogolo chitukuko osati ndale za reverse. Ife reverse gear tathyola, taponya munyanja. Amene muli ndi nkhawa kuti mwina enafe tibwerera pambuyo, musakhale ndi nkhawa. Forward ever, chili kutsogoloku chimene chifuna chitichingire tizigwetsa, chifukwa destination ya anthu aku Malawi kuno ndiyofunikira kwambiri kuposa anthu ochepa amene afuna atilepheretse kukwaniritsa chimene mtundu wa Malawi ukuchifuna m'Malawi muno. Tikumakamba zosiyanasiyana kumbali ya maphunziro. Ananena kale Alhaji Mdala, kumangochi kuno sekondari ya boma mwina izibwera posachedwapa. Chonsecho timanyadira kuti kumangochi tourism, the biggest tourism district m'Malawi muno. Sukulu ya boma ya sekondari ngati kumangidwa ili nkati panakali pano mwina ndi ina imodzi.
tikudalira za amene anamanga achipembedzo. Tipitirize ntchito zopititsa maphunziro patsogolo. Tikutsutsa policies onena kuti adzipondereza anthu akumalawi kuno. Anthu akamaphunzira primary school, secondary school, university, ngati akukhonza moyenerera azipitirira patsogolo ndi maphunziro awo. Ndi zimene tikulimbikitsa kuno. Ndi chifukwa chake tikunena kuti quota system idzatha m'Malawi muno kuyambira pa 22 May 2019. Chifukwa maphunziro sizochita kumabonetsana, ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupeza maphunziro. Akuti simungathetse quota system, mudzathetsa bwanji? Nzofunika kumanga ma university anyuwani. Koma masiku tili ano ndi masiku a technology. Tipange promote open distance learning. Simuyenera kukhala ku university ku Chancellor College. Mukonza kukhala ku Mangochi kuno. Chancellor College, Mangochi wing. Ndi kumaphunzira maphunziro aukadaulo pogwiritsa ntchito information technology. Kumimu kulilongwe amapereka ma degree a masters. University of Debe, University of Bolton, University of Leeds. Koma amene akuphunzira kumeneko, amene akulandira ma certificate a masukulu amenewo, olo ndi ku Leeds sanapondeko yayo. Open distance learning, njira yoyamba kuthana ndi quota system. Tikudziwa kuti azamangidwa ma university ena, koma chifukwa amatenga nthawi tizayambe ndi pang'ono kuti izi zopondereza anthu ena kuwaphera ufulu wawo wa maphunziro zitheretu m'dziko lino la Malawi. Kaya munthuyo ndi wakunsanje, kaya munthuyo ndi wakumzimba, kaya munthuyo ndi wakumachinga, it doesn't matter. Akuyenera kumaphunzira chifukwa ndi ufulu wa munthu wina aliyense. Tikukamba za Mangochi pano kuno ndi boma limodzi lanamizidwa koopsa. Maboma angapo apita uku kunanamizidwa ma airport kuno. Oti kumangirani airport, tikumangirani airport, tikumangirani airport, tikumangirani airport. Olo ndi njero imodzi pa airport ipo palibepo yayi. Mangochi ifeyo a UTM tikufuna Mangochi izakhale city. Mangochi city assembly. Chifukwa chake nachi maiko mwanzatu anthu akuno ngakhalenso am'madera mwina amayenda kupita ku South Africa, kaya ndi ku Tanzania, ku Mozambique. Tiyang'ane matawuni amene ali mbali mwa nyanja ku South Africa, tichule awiri, Cape Town ndi Durban. Mizinda yokongola kwambiri. Mizinda ili mbali mwa nyanja, kuli masitima kumeneko, kuli ntchito za usodzi kumeneko, kuli ntchito zokopa alendo kumeneko. Adanena ndani kuti ku Mangochi kuno sikungakhale ntchito ngati zimene zili ku Durban, ngati zimene zili ku Cape Town. Tikamanena kuti tizalemba ntchito anthu osachepera 1 million, ndi chifukwa chonena kuti Maso Mphenya amene tili nawo ndionena kuti dziko lino lizasinthike. Osati kumatsutsa kuti simungalembe anthu ntchito anthu 1 million chifukwa mufuna anthu akhale akupempha ndi kumanyambita atsogoleri a zipani. Iyayi tikufuna zimenezo kuti zithe. Ku Mangochi kuno kuzakhale mafactory. Ulimi wa nsomba umene tikumva kuti chipsinjo chachikulu m'madzimu, kapena ulimi wa makeji ndi zakudya za nsomba. Zakudya za nsomba amapangira chimanga ndi soya. Analetsa ndani kuti ku Mangochi sikungakhale factory yopanga chakudya cha nsomba? Analetsa ndani kuti ku Mangochi sitingamapange nsomba
ndikumatulutsa ku mayiko akunja kuti anthu azikadya chambo cha kumalawi kuno. Analetsa ndani kuti usipa wathu wa kumalawi kuno sitingawike mchitini kuti anthu akunjako azitigula ife nkumapeza ndalama. Analetsa ndani kuti kuno kumangochi kaya ndi kusalima sitingakhale ndi mafactory m'mbali mwa nyanja okuti mafactory amenewo azipanga maboti, muzigwiritsa ntchito maboti amenewo ndi kumalowa m'madzi nkumaweza nsomba kugwiritsa ntchito maboti amakono. Palibe analetsa. Ndi zimene tikulonjeza ife kuti tidzachite. Kuno kumangochi kuli migodi, kuli nyanja yosiririka. Nyanja yosiririka iyi ndi ntchito zimenezo za anthu ambiri osiyanasiyana, azibambo, azimayi, achinyamata, asungwana, tonse amene tili ndikuthekera. Nyanja tikumasamba moyo ndi ntchito zathu zimenezo. Kuno kumangochi tili kuponda kuno kuli ntchito za mafactory kuno. Tikuti kutsangano kuntchewu kuneno kumwanza analetsa ndani kuti sitingakhazike mafactory opanga juice m'Malawi muno. Mango amapezeka m'Balaka muntchewu kusalima uku. Analemba pati kuti mango amene aja ntchito yake ndi kudya kokha, osati kuti tipange juice kuti ife ndi ana athu tizimwa. Analetsa ndani tikamati ntchito zikupezeka mmenemo m'mafactory amene ife tikufuna tidzakhazikitse. Funso tikumati ndalama zake mudzazitenga kuti? Ena akubwenza, koma abwenzanzo nzochepa, kuli za nkhaninkhani zoti zibwere. Komanso m'Malawi muno ndalama zomwe timatolera za msonkho ndi ndalama zomwe amatipatsa anzathu amaboma ena ndi ndalama zokwanira kuti tigwire ntchito zotukula dziko lino. Chimene chikufunika mchitidwe wokuba, mchitidwe wodzikonda, mchitidwe umenewo ndi umene tifuna tithetse kuti ndalamazo zidzalowa malo oyenerera. Tikuti kuchipatala kukusowa mankhwala, tikuti muzipatala za m'maboma mwina mulibe ma intensive care unit. Sizosiriritsa kuti chipatala chilichonse cha m'boma lililonse m'Malawi muno mutakhala intensive care unit, m'malo monena kuti Central Region yonse numadalira ICU ya ku Kamuzu Central Hospital yokha. Tikuti zimenezo ndi zotheka, ndalama zake zilimo muno m'Malawi. Izi kuti zitheke tikuyenera kuti tigwirane manja. Anthu inu, anthu aku Malawi, Amalawi, abale anga, Amalawi anzanga, chibwana chimalanda. Pamene akutipempha, pamene akutimema kuti tipite tikalembetse kuti chaka chamawa tizavote mwaunyinji, chonde tisatenge chisankho ngati masewera ampira kuti uko ndi kumastandi anthu onerera kumaomba m'manja. Mgrawundi muli referee ndi mapuleya 20, tikaphatikiza magokipa awiri 22, anthu 23 mgrawundi ndi amene zampira zikuwakhudza iyayi. Ife tonse nthawi yakwana yonena kuti tisangosintha kokha ayi, koma kuti zimene tikufuna zitheke. Kuno ku Malawi sananene kuti kunoko ndiye kuti tizipanga import zinthu. Kuno tikufuna tiyambenso kupanga export. Mango jam, mango juice, zipatso jam amene analipo kale kumulanje pig factory. Zimene zija ndi ntchito zimene zasamuka m'Malawi muno zapita mayiko akunja chifukwa ntchito za mafactorezo zidalowa pansi. Ife tikufuna tilimbikitse kuti dziko lino zimene zinalipo makampani akale okhazikika bwino amene amalemba ntchito a Malawi, makampani amenewo
abwerere. Koposaposa timeme makampani ena chifukwa aona kuti katangale mdziko muno watha, mavuto amene anali mdziko muno atha, makampani amenewo abwerenso mdziko lino la Malawi. Tikufuna usogoleri otumikira anthu, sitikufuna usogoleri olamula anthu, sitikufuna usogoleri opondereza anthu. Mabwana ndinu amene muli uku, ife tili kuno ndife antchito anu. Tilole kuti zikhale choncho kuyambira mawa lino ndi mtsogolomo mpaka muyaya. Tikamati ndale zatsopano, atsogoleri otumikira dziko, otumikira anthu, osati atsogoleri okuti adzitituma kuti tizipente nkhope zathu ngati tikufuna tipeze ngongole. Ayi, tikufuna utsogoleri opititsa zinthu patsogolo. Tibwereze Maso Mphenya a United Transformation Movement. Kodi tikufuna kudzasinthanji popitiriza pa zimene tanena zoyambirirazi, kusintha kaganizidwe kathu. Tikufuna kuti anthu akumalawi kuno tiyambenso kuganiza monena kuti chilichonse ndi chotheka, osati kuganiza molephera kuti izi sizingatheke. Atsogoleri amene akunena kuti izi sizingatheke akunena kuti iwo sangathe, koma Amalawi akufuna kuti zinthu zitheke. Tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe machitidwe a atsogoleri ndi kayendesedwe ka zinthu. Tinanena tikubwerezanso kuti makampani amene ndi aboma azigwira ntchito mosaopa, popanda kulowerera anthu andale, kuti phindulo lidzipita kwa inu ake amene ndi mtundu wa Malawi. Magwiridwe a ntchito a mabungwe monga ACB, FIU, MRA, MACRA azigwira ntchito mosalowereredwa ndi anthu andale. Osati ayi tapeza ngongole ya $55 million, $66 million kuchokera ku mayiko akunja, nde inu a MACRA ndalama zimenezi mukagule mashini ku kampani yakuti, mufune musafune. Tikufuna ntchitidwe umenewowo uthe modziwitsana. Nduna ndine amene ndayima pano, miyezi 10 ikubwera kutsogolo kuyi sadzakhalanso nduna, kuzakhala nduna zina. Amene mmagwira ntchito mboma, mverani izi, asakuonongereni tsogolo lanu, asaononge tsogolo la dziko lino. Numabwera nkumakuopsezani, asala ndi 9 months yokha. Musaope, akakuwuzani kuti mupange zakatangale, akanireni, awuzeni kuti kwasala 9 months kuti inu musamukepo pano, alowe anthu ena amene afuna adzagwire ntchito zopititsa dziko lino patsogolo. Tikufuna tisinthe kayendesedwe ka ntchito za mboma. Kodi anthu amadandaula, anthu ogwira ntchito mboma sakutithandiza moyenerera pa nthawi yake. Ayi, mboma ku civil service ine nagwira nawo ntchito anthuwo, ndikugwira nawo ntchito mpaka na lero lino. Anthu okutha ntchito alipo ambirimbiri, koma akulephera kugwira ntchito chifukwa choopsezedwa, chifukwa chosokonezedwa. Amati akayitsutsa nduna amanena kuti uyu si wathu uyu. Namusuntha munthu okutha ntchito
kuntenga PS oti amatha ntchito ku agriculture nkukamuyika kuti akakhale ku information ntchito yoti mwina azikaphunzirira pompo, kuntenga PS okuti ndi dokotala nkukamuyika ku nduna osayenerera chifukwa kuti munthuyo si wa mbali yawo. Tikufuna tisinthe mchitidwe umenewu, tikufuna tisinthe kayendetsedwe kachuma. Ndalama zikatoleredwa zidzilowa m'malo moyenerera. Kachiwiri, timange mfundo zotetezera ndalama zathu. Tizaonetsetse kuti chiwongoladzanja chimene mabanki amakhazikitsa sichikulepheretsa anthu kuchita mabizinesi m'dziko lino la Malawi. Ma interest rates azatsike, tikudziwa machitidwe yake, kuchepetsa kukongola ndalama ndi kumazigwiritsa ntchito pa zinthu zosayenera kukongolera ndalamazo. Chachitatu, pa nkhani yokonza kayendetsedwe kachuma, ntchito za bizinesi ndi makampani, kuti tidzaonetsetsa kuti malamulo a dziko lino akonzedwe mokomera anthu amene akufuna kuchita bizinesi, komanso kuti onse ochita bizinesi akupatsidwa zonse zowathandiza kugwira ntchito zawo, kuphatikizapo kupeza ngongole ndi misika mosavuta. Tikuti tidzakonze ntchito zoyendetsera boma, ntchito za ulimi, kuti boma lililonse lizakhale ndi famu yayikulu, a mega farm, yomwe adzayendetsedwe ndi akatswiri omwe ali kale ndi mafamu oterewa m'mayiko mwina poyambirira, koma popanga ubale ndi anthu aku Malawi kuno, kuti ndipo poyambirira pomwepo pazikhala local participation. Tiyerekeze kuno ku Mangochi kuti tidzaonjezera ulimi wa usodzi kudzera m'macooperative asodzi amene azizaweta nsomba m'makeji komanso ndi kumatumiza kunja. Kumachinga, kubalaka ndi kunsanje tikufuna tidzakhazikitse macooperative aulimi wa ziweto, ndipo mboma la Nchewu ndi Zomba tikufuna kudzakhazikitsa macooperative azipatso komanso ndiwo za masamba. Madera onsewa kudzakhalenso m'mafactory mmenemu ndi mmene tizidzalimbana ntchito kuti anthufe, azimayi, azibambo, ana athuwa asamadzasowe ntchito nkumapentedwa kuti apeze kuti akadzithandizire ndi kuthandizira anzawo. Komanso ndinene motsindika pano kuti macooperative ndi amene azidzathandizira kwambiri pa ntchito za ulimi ndi mabizinesi aulimi. Ndiye pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za macooperative zikuyenda bwanji ndipo mwadongosolo, tikufuna kudzakhazikitsa bungwe lapadera loyang'anira macooperative lotchedwa Malawi Cooperative Authority, kuti bungwe limeneli ndi limene lidzaunikire ndi kukonza ndondomeko zabwino kuthandiza kuti onse akuthekera amene ali ndi zowayenereza azidzatha kupeza ngongole zopititsira mabizinesi yawo, koma koposaposa miyoyo yawo patsogolo. Za umoyo ndi chiwerengero cha anthu tikufuna kubwerenza kuti tidzakhazikitsa ntchito zabwino zoyendetsera kagulidwe ndi kagawidwe ka mankhwala a mboma. Tikapita ku chipatala mankhwala azikapezeka, osati kupeza mankhwala ku chipatala izikhala ngati mirakuli. Iyayi, mankhwala mchipatala azikapezeka. Kupititsa patsogolo
za umoyo kuti anthu kudzera mu njira za civic education azipita ku chipatala nthawi yabwino, osati adikire matenda afike pakayakaya nkumapita ku chipatala. Koma umoyo wa anthu tikhale ndi khalidwe lomapita ku chipatala nthawi yabwino, khalidwe lolemekeza kuti amene ali ndi udindo opereka mankhwala kwa mapatient ndi dokotala yekha. Tisazipatse udindo wa udokotala tikuyika miyoyo ya anzathu pa chiopsezo. Tikunena kuti tikufunanso tidzasinthe ntchito za nyumba, osati nyumba zokha zongopatsidwa. Inde izo tidzaone mmene zidzachitikire, makamaka pochotsa ma middlemen. Cement and Malata subsidy program, cement amene akugulitsidwa kumeneko akugulitsidwa pa 8,000 kwacha, ndi mtengo otula kusiyana ndi mmene cement tingakagulire ku Portland cement ku Lafarge kapena m'madera mwina mosiyanasiyana. Zikhoza kuchitidwa koma pa mtengo otchipirapo kuti opeza phindu achuluke. Tichotsepo akanganya amene ali pakatipa kuti opeza phindu azikhala amene programu imeneyo inayenera kuti izidzafikira. Kudzera mu bungwe la Malawi Housing Corporation komanso makampani ena amene adzakhazikitsidwe, tidzaonetsetse kuti kumangidwe nyumba zonena kuti anthu aku Malawi kuno athe kuzipezera okha nyumba zokhalapo pa mitengo yabwino komanso ndi ma interest rate otsika. Tikubwerenza kunena kuti ndipo tikutsindika kuti mutiyese tidzalemba ntchito anthu muno Malawi osachepera 1 million mu chaka choyambirira. Tsatanetsatane tikumunena m'mafactory ndi m'madera mwina mosiyanasiyana. Ntchito zachitukuko zomanga misewu, zomanga masukulu atsopano, zomanga zipatala zatsopano ndi ntchito zonena kuti zidzasowa anthu a m'Malawi muno kuti atengepo mbali pogwira nawo ntchito zimenezo ndi kumatukula miyoyo yawo. Tikudabwa kuti ngakhale boma la America lapereka ndalama zonena kuti timange masukulu, ma secondary school owonjezera 200, tikutsutsa kuti tipeze ntchito za anthu a m'Malawi muno. Kodi anthu amene azikaphunzira m'ma secondary 200 anyuwane amenewa kuphatikizira masukulu amene alipo pano, ngati sitipanga mafactory, ngati sitipeza njira zopititsira mwayi wa anthu kupeza ntchito kuti upite patsogolo, anthuwa akamaphunzira nkumapeza ma certificate, kodi ma certificate iwo ntchito yake ndiyo mangoyenda nawo mu msewu? Tikuti ma certificate anthu azikapezera ntchito. Ntchitozo zili kuno, tikudziwa machitidwe ache. Inu ndi ife tipangire zinthuzi pamodzi. Tidzachitapo kanthu pothetsa vuto la magetsi komanso kusowa kwa madzi. Tamva kale kunena kuti ena agonja kale okha kuti ayi ku Malawi kuno ndi dziko lopanda magetsi, pachifukwa chimenezo zakuti ndi zakuti sizingatheke. Ife tikuti zimenezo zidzatheka chifukwa kusowa kwa magetsi ndi mwayi oti pabwere anthu ena agwire ntchito zobweretsa magetsi m'dziko lino la Malawi, abwere anthu ena agwire ntchito zobweretsa madzi m'dziko lino la Malawi. Tisalole kuti tibwerere m'mbuyo, ife tizipita kutsogolo. Kodi malonjezo athu abale anzanga ndi oti chani pamene tikumaliza msonkhano uno? Lonjezo loyamba mobwereza, palibe mwana wa sukulu amene adzasiyire sukulu padera chifukwa chosowa cha ndalama za fees.
tikuyambira ku secondary school komanso ku university. Kuphatikizirapo tikuna malo okhala anthuwa kuti azikakhala m'malo abwino pamene akuchita maphunziro awo. Lonjezo la namba 2, tikulonjeza kuti pamene tidzalowe mboma mchaka cha 2019 tidzayamba ndi operation bwenzani zathu zimene munatitengera. Ena akumaona ngati nkhamba kamwa, koma titsindike pano kuti kulowa mboma pa 22 May 2019 ndiye kuti pa 21 June 2019 amnesty yatha. Tikuyambapo ntchito yokasokolotsa ndalama kumene zinabisidwa, kaya zili m'Malaimo muno, kaya munakazisiya dziko lake liti, sitatchula kaye mayiko munakasiyawo, chifukwa mukayamba kusunthanso ngati muja mwasunthira mashini aja mwasunthaja. Ndalamazo mukayambanso kuzisuntha, nde mayiko mwakasungawo sindiatchula kaye, titayamba kaye tayika njira zoti asakulolezeni ndalamazo kuti muzisunthe, tizipeze zidakali moyo musanazinyambite. Ndipo pangano lathu lomaliza ndi limene tanena pangano la ntchito, kuti anthu osachepera 1 million azalembedwa ntchito muno m'Malawi, kuti miyoyo yathu izapite patsogolo, anthu odalira kulandira kapena olakalaka kukapempha kwa anzawo m'Malawi muno chiwerengero cha anthu amenewo chikhale chochepa, tikhale ndi kuthekera kwatokha. Nkhani ziwiri mwachidule zomaliza. Nkhani yoyamba ya gender equality, tikulimbikitsa kuno 50-50 campaign. Mukamaona frontline yathu iyi lero ena apa sanalankhule, mwina mukudandaula akweni sanalankhule, a former first lady sanalankhule, mayi Muyawa sanalankhule, Honorable Nyalonje sanalankhule. Ndi amanena kuti amafuna usungira mkute kuti mawa tikapezeka kudya. Awa akalankhula kuzomba, tikamapita kuzomba posachedwa apa. Akalankhula kuzomba, tikamapita kuzomba posachedwa apa. Komabe ifeyo ndi anthu okumva, eti ndiye tingopanga chonchi, tatiyandikiritsani microphone apa, tiyandikitsireni microphone wa apa, abwere apa, microphone abwere apa. Zikomo UTM, UTM ndiye apempha folo ali kutsogolo kuwa ndiye apempha apereka moni yekha kuti musaone ngati asasa mawu yayi, angopereka moni koma kulankhula akalankhula kuzomba. Akangomaliza kupereka moniyo titseke msonkhano. Honorable Nyalonje, bwalo ndi lanu, yambani poni. Mangochi muli bwanji? Kuchokera konko kumzimba tikuti moni nonse amalawi anzathu, zikomo kwambiri. Honorable Muyawa. UTM Sokolo lathu
Moni nonse. Zikomo kwambiri. A former First Lady, Madam Kalista Mutharika, moni moni. UTM. UTM. Bwana nenakale kuti masteni lero sayankhula koma moni nonse. Ndeti auze enawo kuti ife sili kwawo pachepera kaba. Zikomo kwambiri. Honorable Patricia Kaliati, perekani moni. UTM. Tuthokozeni bwana kuti mwapasidwa ulemu waukulu kuti ena amene ali olamula asanduka osusa. Komanso tikuyamikireni bwana kuti mupulumusa Amalawi chifukwa pa zaka 54 zozilamulira boma likusowa singano, lezala, ulusi ngakhale sopepala kuchipatala. Ndetu kuthokozani bwana kuti kumangochi kuno mukwezekako chifukwa kuno kuli milambe, kuli kokonati, maiko anzathu akupanga mafuta, komanso akupanga glycerin, komanso ena akupanga juisi chifukwa cha zipaso zimene zikuchokera kumangochi kuno. Kunoko kumangochi kunamba democracy. Lero anthu amene anayambisa democracy afunanso ayikhalire pansi koma sizitheka ndi inuyo Dr. Saulos Chilima, mbuya zikudalisani. Inu amene mwatibweresera njiwera zokuti zitikhazikitse ife pansi tithokoze tizamangira airport njiwera zimenezo. Zikomo kwambiri. UTM. UTM. Tikunena kuti 50-50 kampeni ipita pasogolo. Tikufuna tikhazikitse Women's Bank kusapota azimayi, ma women cooperative groups, women in agribusiness, komanso tikufuna tizapeze njira yonena kuti mwapadera tiziona azimayi ambirimbiri akupita patsogolo pang'ono ndi pang'ono akukhala oziyimira paokha. Achinyamata am'Malawi muno poyambirira tikunena kuti tikhale ndi youth development programs zabwino kuyambira m'mabanja kudzera m'masukulu kufika na pamene iwo ali ndi kuthekera koti ayime paokha. Akafika poyima paokha, youth empowerment. Youth empowerment ngongole osati zotengera kuti penti mwazipaka wambiri bwanji iyayi, koma ngongole zonena kuti chifukwa muli ndi kuthekera kuti mugwiritsa ntchito ndalamazo moyenerera. Tikuti anthu mukhale ndi ntchito zoti muzizimira nokha m'Malawi muno. Achinyamata atengepo mbali pa ma decision making bodies osiyanasiyana a dziko lathu lino la Malawi. So kwa achinyamata, on the one hand youth development, mbali nayi youth empowerment. Ndipo pomalizira penipeni tikufunanso kuti anzathu ana ang'onoang'ono, early childhood development, komanso maprogramu oyang'anira achikulire azigogo athu amene ndi akasupe amene timakapemphako nzeru. Maprogramu amenewo alipo ndipo tikamapita ndi misonkhano yathu m'madera mosiyanasiyana tikhala tikufika ndithu ndi kumatambasula mosiyanasiyana momveka bwino kuti mutitsatire mutamva komanso kukhutira kuti zimene tikukuwuzanizi ndi zinthu zoona osati zam'maluwa iyayi. Lero pamene tikupanga launch kuno kumangochi timanena kuti launch ino ndi launch yomaliza ya United Transformation Movement, kuti kenaka tiyambepo kulowa m'midzi. Anzathu akuzomba anena kuti iyayi launch tikamalizire kuzomba. Ndiye mpingo uli kumbuyo kwanga uwu mukawonanso uli limodzi kuzomba. Tikachoka pamenepo tichitika china Mbalala,
osati kubalalikana kuti tatatu yayi, koma kuti tifikire ndi kuyatsa moto mdera lililonse la dziko lino la Malawi. Musakhale ndi nkhawa, tifika ndithu kona iliyonse ya Malawi muno, kaya ndi kuhewe, kumwazisi, kukazuni, kurumphi uku, kaya ndi kumakanjira, kumalembo, kumangochi kuno, kaya ndi kwa Nserema, kaya ndi kuzomba kuchingale uko tikafika, kaya ndi kwa Sang'oma uko tikafika, kaya ndi kutsangano kwa Toviko kwa Sera kunchewu uko tikafika, kaya ndi kuthambani tikafika, kaya ndi kukasungu uko kwa Chamama kwa Santhe tikafika, kaya ndi kumwachimwankango kunchinji uko tikafika, kaya ndi kwa Nkanda kwa Gamulira kunchinji tikafika. Tikuti kaya ndi kumayani, kaya ndi kuntakataka, kukhombeza kunkhotakota tikafika, ngakhalenso kwa tiye mwansambo tikafika. Pankando apa tifika, tikunena mwachidule kuti tiyenda dziko lonse lino, tafikamo mmenemo, sikuti kakhala koyamba. Ena akuti kumalaka simunatchuleko. Kampeni ya 2014 tinafika kuchokera kumalaka pakana kukameme kuchitipa. Tibwerezanso kuti uthenga umene kuchokera ku UTM ufike mmadera osiyanasiyana. Dzikazingani magalimoto athuwa, tsiku lina muzayankha, mulandu sumaola, lamulo la dziko lino silidzatha. Musalole achinyamata inu azikugwiritsani ntchito ngati makasu. Akukutumaniwo aligone uko, inu mubwira fumbi nkumaotcha za anzanu. Ndizobwerera mbuyo, musalole. Ena akukutumaniwo kuchokera pano zaka 10 sadusa yayi, inuyo zaka 10 muzakhala mulipo. Musazakhale moyo ochita regret kuti zimene zija tinapangiranji. Ndipo pomalizira tikufuna titseke ndi mwambi uwu omaliza walero. Muyambi wake ndi ufotokozerekaye. Timaziwa ife kuti anthu m'midzi amaweta agalu. Chimene timawetera agalu mwina ndi zinthu ziwiri zitatu. Choyamba, oti azitisangalatsa timapeti tating'ono ticho. Ena timafuna akhale oti tizipita nawo ku uzimba, azikauwa kuti kalulu ndi gwape uja awa ali apawa, uzimba uziphweka. Ndipo agalu achitatu ndi apope ndi a Bruno amene timakhala nawo pakhomo kuti azithamangisa akuba. Ndiye mwambi walero omaliza nawo. Mukadzaona pamuzi mwini wake wa agalu akuuwa, muzaziwe kuti zavuta kumpanda. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Nyimbo yathu imene timayimba tisayiwale kumayimba nthawi zonse, kuti zokuba toto Amalawi takana, zophana toto Amalawi takana, zosankhana toto Amalawi takana, zoopsezana toto Amalawi takana. Ndi nyimbo yokuti tiziyimba tsiku ndi tsiku. Ambuye akudalitseni nonse anthu akuno kumangochi. Ambuye akudalitseni nonse anthu akuno ku Malawi. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.